Ragazzi dovete vedere questo video fino alla fine, so è un estratto live ma veramente ci tenevo tanto a farvelo vedere perché ragazzi è stato qualcosa di clamoroso fino alla fine Ragazzi vedetelo perché la safe non l'ho mai vista diventare così piccola veramente Vi invito a guardarlo tutto, mi raccomando lasciate un bel like, dimmi qua sotto cosa ne pensate, godete il video ragazzi perché per me è stato qualcosa di incredibile, guardatelo Vabbè, la coda, la coda da Faisera Solid, 340 Comunque adesso mi sta lagghicchiando pure a me un po' Sì ma c'è il problema qua Beviamocelo subito Basta T'ha fatto sto ginseng Ha fatto il ginseng A me non mi è arrivato Oddio quanto me lagga raga Madonna Sì che non riesci, non riesci neanche a sparare Madonna non riesco neanche a anticipare i colpi, zero proprio Bello qua raga Questo mi è piaciuto Lasciamo così va Prendo lo sniper Lascio quello Per chi gli scudi Ma perché tanto ho 6 shield Sinceramente Vaffanculo lo scudo Mi lascio il double pump Anche se non è che serva moltissimo Tanto i shieldini ci sono 6 raga Cioè sti cazzi Oddio che lag Ok Con tutto sto lag a me non è pure neve shot ho fatto Ma pensate Va bene a Q sì Headshot Bitch Raga me laga troppo Madonna mia Ma che sei scemo Ma guarda che ho fatto Oddio Raga Madonna mia raga Mamma mia Bello raga Oh sto 6 kill Hai detto 10 raga Vodico sei quasi arrivato Ok in safe C'è sto Devo stare attento Eh ne sono rimasti 9 Ne sono rimasti 9 Madonna con tutto sto lag Regà non lo so manco io Come cazzo sto Oddio Manca stato sotto Ah non parlo Perché mi sto portagliela da sotto Cos'è se ne c'entra Io mi faccio così Poi devo cercare di andare in safe Raga Ne sono rimasti 8 E da capi un attimo E' da capire un attimo Allora safe Sta là Volendo Senza spreca jump Faccio il giro Tanto manca un minuto Raga Posso provare A far il giro C'è uno là Che sta sparando A chi Oh merda Come sto messo male Ragazzi Come sto messo male Raga Come sto messo male Ce l'ho qua E ce l'ho là sopra Oh cazzo E' un bel macello Raga Raga Mi lagga Non mi mette niente Non mi costruisce Raga Non mi costruisce Vaffanculo Vai Vai Tira un po' fuori Mamma mia Raga Mamma mia Raga Buoni tutti Più cazzo Che cacchio Ci poteva Vedi E' bello Ma niente Raga Secondo me Ma non mi cagate Il cazzo A me Caralho Cazzo Ma vai Spare Vedate voi Madonna Raga Buoni Un attimo Guarda questi Oddio No Firmi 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 Me Ma che cosa Ciao bello Ma dove Nooo Non mi cagare cazzo a me Non mi cagare cazzo a me Non mi cagare cazzo a me Quanto so lagare ragazzi Quanto so lagare ragazzi Laggo troppo raga Laggo troppo Non mi cagare cazzo Ma fa culo Oddio raga come laggo Raga impraticabile E' impraticabile raga E' impraticabile raga Ve lo giuro è impraticabile E' impraticabile Comunque questo 8 kill È cantato Batto il record delle sete E' impraticabile raga E' impraticabile raga Come sto messo male Come sto messo male Ma che cazzo Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì signori che vittoria che vittoria raga bella bella come si ha messo solo lui stava sotto capire quando sali questa da riportato il canale regala vittoria contro il lag anche perché ho cercato veramente molto bene tanta robetta tanta robetta so veramente contenta aver vinto contro il laga raga sono veramente contentissimo porca miseria